Kua whakaritea he wāhi motuhake ki te urupā o Mākara mō te iwi Māori anake. He ai ki te Kaunihera ā-Rohe o Te Whanganui-ā-Tara, i tēnei wā nei kāore he wāhi mō te Māori. Nō reira, i te rā nei i whakapuarehia ai he wāhi hou mō rātou. He tomokanga e hau mai ai ngā iwi Māori o te motu. Karekau he wāhi mō Ngāi Māori i konei, ka haramai ngā rangatira o te kaunihera ki te āmene ki te tautoko i te kaupapa nei. Ana, kua whakatuwherahia i tēnei rā. E 90 heketea te rahi o tēnei urupā o Mākara. E hia kē ngā wāhi mō ngā iwi me ngā hāhi, Hūrae, Āwherika, Kiriki, Hinitū, mō te wā tuatahi, he wāhi mō te Māori. He roa rawa nō nā wā rātou mokopuna ki te haere, he tawhiti rawa ki te haere ki reira, kite ai i a rātou. Koinei tā rātou hiahia kia, kia haramai, wētahi o rātou kia haramai ki konei. Wāhi pai kāre pātata atu mai te huarahi, ana ka tae atu koe ki runga i rā, ka takoto mai koe i runga rā, ka tino pai. I te rangi kia whakatapua to ingoa, tukua mai tau rangatiratanga. Ko Ngā Iwi o te Motu te ingoa o te wāhi. Nā ngā mauhere tokotoru o Rimutaka te tomokanga nei i whakairo, ēngari nā tētahi o te mana whenua i waihanga. Ngā Iwi o te Motu. Ko ngā āhua nō Te Tai Rāwhiti, nō Te Tai Hauāuru, Te Tai Tokerau, me Te Tai Tonga. Āe, koinā ngā, ngā āhuatanga i roto, i runga i tēnei kaupapa, i runga i tēnei tomokanga. Ēngari ko wai mā ka takoto i konei? Ki tōku nei hinengaro me noho au i konei. Engari anō ahau kei te hoki au ki te, ki te kāinga. Ahakoa te roa o te wā, he okiokinga kai Te Whanganui-ā-Tara mō te hunga noho tāone. Ngāhuia Wade, Te Karere.